Jo, welkom. Vondoag hab wie een Schoolliera met ons. Wie räden soo väl von School un woo de Kjinja, waut nu jelieet woaren, daut sent de next generation. Daut es waut determining, wua onse Kultua, wua ons Launt hanjeit. Soo, ekj weet nich, aus du mol die introducing, wäa du best un waut diene Oabeit nu es. Jo, ekj sie Theo Woll, wie nanen ons met TJ. Ekj sie Schoolliera en Campo 2A. Un jo, ekj sie de sexto de primaria unjarechten. Soo, ekj sie nu meist 2 Joa, waut ekj aul unjarecht hab. Soo, daut es jo waut ekj nu hab. Jo. Alright. Ekj, bon, wan ekj opp eemol noch wudd jemoakt sennen toom Schoolliera sennen. Waut mie wudd interessieren, oba waut weetst du, aus daut eene Oabeit fa die es? Ooda waut wist du, daut die daut jankat? Well, ekj wia emma eena von dee, waut säd, ekj well never een Schoolliera sennen. Ekj jleew, daut meist aule Menschen waut sent sajen. Oba ekj kjeem eemol bie dän point of view, wua ekj eemol docht, ekj well met Kjinja omgonen, daut waut ekj wudd jlikjen. Wua ekj eemol meent, daut ekj met Kjinja omgonen. Nich met kjliene Kjinja, oba daut es met jratre, waut aul mature sent, waut aul responsible sent. Mie funk daut bloos opp eemol to interessieren. Un ekj wia gaunz kloa, daut wia noch mol eene Oabeit, waut ekj noch mol well doonen. Un fuaz ekj School derch wia, dan wia ekj een Schoolliera. Soo. Jo. Ekj jleew ech, daut onbedinjt, ekj kaun nich emma sajen, ekj sie noch nich to brucken. Ekj jleew, daut kaun kjeen Mensch daut sajen. Doa sent väle Menschen, dee sajen, ekj sie noch nich to brucken. Oba ekj jleew, meist jieda Mensch kaun daut. Waut es een Dinkj, waut du nich vestonen kaust sennen en verop? Ooda waut die een bät veleicht wudd äwarauscht haben, aus du eemol, aus du enne Oabeit best wieescht? Om sennen, du best doabie, du wurscht sajen, dit Dinkj haud ekj never jeseenen, daut Dinkj, dit wudd oppkomen, dit wudd, daut wudd sennen. Kaun goodet Dinkj ooda schlajchtet Dinkj sennen. Well, een Dinkj responsibility. Waut fa eene responsibility du werkjlich droagen deist. Du emma bat du kjemst, daut du denkjen deist, okay, ekj go hia met Kjinja om, un du opp eemol, du kjemst bat dän Punkt, wua du sajchst, yikes, waut doo ekj hia? Un dan, aus ekj die mol werkjlich nenloten deed, daut ekj go hia werkjlich met Kjinja om, un aus ekj werkjlich mie funk to focussen, daut ekj well hia mien Bastet doonen, dus ekj well dee wiedabrinjen. Jo. Un opp eemol dan feeld ekj, daut ekj hab eene groote responsibility, om dit Kjint uk werkjlich wiedabrinjen. Un dan opp eemol dan feeld ekj mie soo, ekj hab eemol doch nich dit to brucken. Jo. Oba eemol dee groote responsibility, waut du werkjlich hast, wan, jo, daut du daut woascht uk wiedabrinjen, waut von die velangt es. Eemol de responsibility, daut wia een Dinkj, waut mie eemol soo surprising deed. Jo. Ekj jleew, daut es eene sea groote responsibility, krakjt enne School, wan Kjinja woaren soo leicht jeprogrammed von irjent waut. Un depends, waut du dee teaching deist, daut woaren dee lota metnämen. Daut es soo väl von daut blift sitten. Even wan eena lota nich mol äwadenkjen deit, oba, jo, ekj jleew, teachers haben eent von de wichtichste Jobs en de Welt, wudd ekj haustich sajen. Un daut es, David säd, daut de next generation sent de Kjinja, waut nu sent. Un dee woaren de Welt morjen wieda dreien. Un soo, depends, waut wie dee lieren doonen, woaren dee, jleew ekj, uk een langet Enj de Welt wieda dreien morjen. Jo. Na, ekj weet mie rajcht, daut fa mie, ekj hab een poa Schoolliera, wua ekj trigjkjikj, dee haben bloos een sea grooten Endruck opp mie jehaut. Haben veleicht bloos, dee haben veleicht waut to mie jesajcht, nä? Daut es emma sitten jebläwen. Actually, ekj well mol een Biespel jäwen, aus ekj en de ieeschte Klauss wia, daut wia noch bie Campo 101, daut wia eene Maestra Neta. Kjanst du dee noch? Oh jo. Darf mie läsen. Oba dan wia ekj veleicht, ekj jleew, ekj wia eene Klauss läaja aus waut ekj haud sult sennen. Un dan jlikj sach dee daut, okay, dee wudd kjennen bat de näakjste Klauss gonen. Bat daut wia een halwen Joa derch. Jo, opp eemol wia ekj von Klauss 1 bat Klauss 2, nu jinkj daut von tooptalen bat, waut sajcht daut? Mol nämen? Mol nämen. Un nu wia ekj opp eemol soo wiet buten, ekj wist nich, waut doa aunjinkj. Ekj kaun nich eent von dise Dinja, nä. Dan jeef ekj gaunz, ekj hieed opp, waut dan raumt hia, nä. Ekj kjritzeld han, wan dee mie een Test jeewen, ekj kjritzeld bloos han, ekj docht soo, whatever, nä. Oba ekj kunn daut almost nich, dus, un ekj jleew, dee säd, mien new teacher säd daut Maestra Neta, hey, like, du woascht selfst met daut noch räden hoolen. Dan, like, haft hee mie eemol opp eene Paus, neem hee mie en eene Stow nenn, Un ekj weet aul nich, waut hee to mie jesajcht haft, oba soo väl daut, hey, ekj weet, du kaust goot bäta. Daut es een reason wuarom ekj die hab en de näakjste Klauss jeschowen. Du strenj die aun, nich? Bät soone Wieed. Un daut haft mie, somehow haft mie daut omjedreit, nich? Daut haft mie een gaunz different mindset jejäft. Bloos daut, dän kjlienen interaction. Un waut interessaunt es, daut, jo, daut es jesajcht, een influence. Daut es interessaunt, woo eene groote Roll daut spält bie de School uk. Waut fa een influence du opp de School, diene ieejne Schoolkjinja hast. Like, toom Biespel, aus ekj en de School wia, ekj haud een Liera, wua ekj soo jlikj, daut waut opp mie een grooten influence haud, wua ekj nu wudd no oppkjikjen, wan ekj nu uk Schoolliera sie. Uk daut, dee deed uk soo väl bie de School. Waut fa een influence, daut moakt uk soon grooten Unjascheet. Oba uk en de School, nich? Daut, oba bie de School, daut moakt uk soon grooten Unjascheet, waut fa een influence daut opp eenen haft. Jo. Un daut es waut eena nu uk prooft to doonen, nich? Jo. Daut bie de School, daut ekj dee nich gaunz woa ignore, nä? Jo. Un even wan du bloos kaust seenen, woo du buta de School läwen deist, nich? Jo. I mean, ekj see die jieda Dach biem Gym, wan de Kjinja daut aunwoaren, dan, jo, ekj well veleicht en dän Gym foaren, nich, derch daut. Jo. Jo. Woo wurscht du sajen, woo wichtich es daut een deepren connection to jieda Kjint to haben, diene Klauss? Krakjt wan du räden deist von, wan du influence aun dee hast, buta von School, I imagine, dan deist du dolla connecting, wie, es daut nich soo een teacher-student relationship, oba daut es dolla, es veleicht, du best noch de Mentor fa dee, oba daut es nich unja daut System von de School. Woo wurscht du daut sajen? Waut du doa sajchst, wan wie bie de School uk aul soo väl, waut wie dan uk mau communication haben, nich? Eenfach, well, ieeschtens, daut es soo wichtich, daut du bie de School dee Mensch best, waut du en de School best, nä? Un ekj jleew, dan brukst du jlikj, woo mott ekj sajen, du brukst jlikj soo väl, nich mol soo werkjlich väl met dän communicating apart. Wäajen aus du apart bie de School uk aul met dän hast, daut brinjt die von selfst toop. Jo. Un of course, ekj jleew, daut es fein, noch mol apart perseenlich to vetalen, oba daut aul apart School, daut jie uk aul, ooda daut wie aul väl toop sent, daut brinjt die uk ons toop. Jo. Aulsoo ekj wudd noch fäaten, doa sent eenje Kjinja, dee wellen bloos nich en de School sennen, nich? Dee sent nich jemoakt fa daut, ooda dee klikjt daut nich. Hast du met soone Kjinja uk Omgank? Waut eefach, meenst, eefach nich mol well. Dee wellen nich mol. Jo. Waut es daut dan? Well, dan froag ons fäaten to waut dit, to waut jant, ooda dee froagen to waut no School. Jo. Waut ekj wudd sajen, komm nich no School. Wan du nich west, dan. Wan du nich west, dan nich. Jo. Daut haft twee Sieden, of course. Daut woat waut Schüla jäwen, dee woaren dan noch sajen, wan see lota ut de School sent, see woaren sajen, ah, ekj hab mie doch jeholpen. Jo. Un dan woaren see dan appreciating. Oba doa woaren waut sennen, dee woaren daut dan uk aul. Dee woaren daut dan, dan haben see, daut haft mie nich jeholpen. Jo. Un waut see kosten never unjascheeden. Oba waut mien opinion, mien personal opinion es, daut kaun nich. Instead nu, wan wie sajen, es veleicht ekj de sechste Primaria. Un dan denkjen see veleicht, well ekj de Secundaria noch aunfangen, well ekj noch eemol 3 Joa? Mien opinion wudd sajen, nä. Instead du no School kjemst met dän Mindset, daut ekj well nich lieren, ekj jäw hia nuscht rom, un ekj mott nich aunstrenjen, nich fix aunstrenjen fa mie, nich dän extra effort to doonen. Kaun nich. Ekj jleew, du kaust en dee 3 Joa väl mea Benefits kjrieen, wan du aunfangst to schaufen, ooda waut emma du deist. Ekj jleew, du kaust een jratren Säajen erfoaren, wan du hauptsächlich no School kjemst. Oba wie wellen unjascheeden. Jo. Du weetst nu veleicht waut dee lota doch appreciating, wan hee es no School jegonen. Oba nu weetst du daut noch nich. Oba mien personal opinion es, kommst nich no School. Jo. Daut es een feina Point. Ekj jleew, foaken es daut schwoa, wan de Elren sajen, go noch eemol 3 Joa to School, nich? Un dan, veleicht mott daut Kjint, veleicht mott daut nich, oba ekj jleew, even wan dee dan noch wada to School gonen, dee haben jenuach Tiet bie Sied, toom uk een bät schaufen, ooda met kjanen lieren, waut daut interessieren deit, wan daut nich School es. Un ekj jleew, du weetst, School haft probably, ekj wia eent von de Kjinja, waut nich soo aun School interessieren deed. So, ekj jeef never nich väl om miene Exams, wan ekj doa een C bowen haud, muak mie nich väl ut, wäajen mie jinkj daut nich scheen. Un ekj kaun woll sajen, ekj hab jewesse Dinja von de School hab ekj metjenomen, waut ekj nu noch emma applyen kaun. Un nu sent aundre Dinja, waut ekj weet, wan ekj haud leewa jeschauft, soo aus du sajen deist, de Tiet, haud ekj veleicht mea Experience jekjräajen. Un soo, ekj jleew, daut es sea schwoa, dän Meddelstrakj finjen, okay, well ekj noch eemol 3 Joa to School gonen? Ooda well ekj leewa schaufen? Ooda waut es de baste decision, nich? Daut, wua ekj daut lota nich beschoden, waut ekj hia decided hab to doonen. Jo, du, daut kaust jlikj, na, nich wada scheiden, waut daut baste doaraun es, nich? Jo. Well, jo, daut es soo, nich? Daut met, even met Oabeit, wan du met Menschen toop schaufen motst, waut dee nich wellen sennen, daut es sea schwoa. Dan jeit et soo, dan kjemt daut nich, nich? Jo. Oba, ekj weet nich, woo soo denkjst du doaräwa, waut es wichtich, nu noch Kjinja to lieren? Es, ekj weet nich, en miene Welt, doa saj ekj sea väl, woo AI, daut woat ons nu sowieso aules, daut woat onse Oabeit aula fuatnämen, nich? Daut AI kaun räakjnen, daut kaun denkjen, daut kaun schriewen, programming. Ekj weet nich, daut es een Bilt, waut daut aules kaun, nich? Un dan Menschen, dee denkjen soo, well, waut sie ekj hia dan noch, ooda waut mott ekj noch lieren enne School? Waut saul ekj miene Kjinja lieren? Ekj weet nich, denkjst du noch aun daut, na, waut doa werkjlich wichtich es to lieren? Ooda es daut nich aula bloos noch daut Program, waut du brucken deist, du jeist noch mol bloos aula daut nu? Jo, ekj jleew, woo bloos daut jie daut sajen. Ekj jleew, dee es een Program nu. I mean, AI kjemt aula doll äwa deel, nich? Un ekj jleew, met de Joaren, daut woat eene groote Roll spälen, nich? Oba ekj weet nich, waut jleew jie? Es AI fein enne School? Veleicht saj ekj mol diene Opinion. Hia. I mean, wan ekj een Schoolkjint wia, wudd ekj sajen, wia sea fein. Ooda een Schoolliera. Schoolliera. Ekj jleew uk. Ekj jleew, daut kaun just een Tool sennen. Ekj jleew, waut important es, daut wie ons nich, daut wie nich de Mindset haben, AI woat ons gaunz replacing. Wiels ekj jleew nich, daut et woat kjennen ever ons gaunz replacing, aus wäa wie sent aus Menschen. Un daut wie doawäajen de Basics lieren, jleew ekj, es sea important. Daut Räakjnen un Läsen un Schriewen un communicating. Un ekj jleew, een Dinkj, waut wie haben, waut AI nich haft, of course, eene Seel. Noch een aundret Dinkj es emotions. Un ekj jleew, wan wie dee lieren, uk rajcht to brucken un woo wie kjennen Teams toop schaufen met aundre Menschen, woo to negotiating, woo to dealing. Ekj jleew, daut sent emma Skills, waut doa woaren sea important sennen. Un dan, aus wie AI haben, ooda aus wie nich haben, dan jleew ekj, hab wie AI bloos brucken, daut es een Tool veleicht, om waut Dinja, waut wie nich wellen doonen, daut es veleicht Dinja organizing ooda Information seeken. Information seeken, E-Mail schriewen ooda waut emma. Daut kaun AI dan doonen fa ons. Jo. Jo, ekj weet nich, waut denkjst du doaräwa? Jo, ekj wudd uk sajen. Just waut du sajchst, du motst eemol de Basics kjanen. Wäajens, dee sent, jo, sent aules, wuarom sajen CEOs ooda dee, waut de AI Companies run, dee sajen, okay, brukst nich mea lieren to coding, nich mea programming, du brukst daut nich lieren, wäajens AI kaun daut aula. Oba dan rätst met somebody, waut een Programmer es, un dee schauft en daut benn, dee sajcht, waut dis AI mie jeft, daut es pure garbage, nich? Daut wan du nich weetst, waut dee die jäwen deit, dan, daut es soo väl, daut, waut saul ekj sajen? Daut es goot jenuach, dan daut schaufen deit, nich? Oba daut woat sowieso uk aula faust woaren, wäajens AI kaun bloos soo väl doonen. Soo, daut es sea goot, du kaust daut eemol, daut du kaust eemol unjascheeden, waut. Daut es met een Taumaschien, Bro. Jo. Ekj jleew, een Taumaschien es fein. Oba wan du bloos aules met Taumaschien deist, du veliest dän Wieet von, jo, vom Ston opp Papia to räakjnen. Jo. Un ekj jleew, daut es een kjlien bät, waut eena jeschauft haft. Un nu nemst du die somebody aun, waut kaun veleicht een Area äwanämen, waut du nich mea weetst. Du motst sowieso vestonen haben, woo woat et jedonen, om daut du kaust sure moaken, daut woat rajcht jedonen. Wiels wan ekj nich von dän Area weet, ekj saj to somebody nenn, ekj weet, aus et woat fein wieda rannen ooda nich. Ekj mott sowieso weeten, waut jeit doa aun. Ekj, wan de aundra Mensch woat probably bäta kaun aus ekj. Oba wan ekj doa nich at least de Basics vestonen doo von daut, jo, dan kjrichst du de ieeschte, waut ekj aula faust woaren well, eventually. Jo. Oba waut wurscht du sajen, waut sent de wichtichste Dinja, waut maun wudd sajen, jieda Mensch lieren? Oba woo wiet, I guess, wie haben aula een Cut-off, nich? Daut es veleicht bie Grade 8 ooda Huachschool derch un en States en Kanada best. Oba waut wurscht du sajen, daut es, woo väl wudd een Mensch sellen lieren? Well, wie doonen Stütz trigj aun de School, daut wie waut Goal saten, waut wie wudden von onse School jlikjen to haben, waut fa Goals. Un ekj jleew, daut Wichtichste es fa de future de Basics. I mean, daut es toom Biespel Räakjnen, aul dee, daut es addieren, subtrahieren, jo, un dee aula, wan du daut fließend kaust, Un de Basics, woo mott ekj sajen, uk von Science ooda von History ooda waut emma. Jo. Ekj jleew, de Basics, daut es waut die, daut gaunz mieeschte halpen deit, nä? Jo. Un, na jo, wie weeten uk, like, aula goot, daut von de School, waut wie lieren, daut behoolen wie nich aula, nä? Oba ekj jleew, de Basics. Daut es daut Veständnis, nich? Daut es daut waut du nich jeit utwendich to lieren, oba daut waut die Ekj jleew, waut du kaust sea leicht unjascheeden es bie Musik, nich? Wan du de Basics von Musik weetst, dan kaust du leicht daut lieren. Oba wan du äwahaupt nuscht von Musik weeten deist, dan kaun daut noch soo een leichtet Leet sennen, oba du woascht nich mol weeten, woo daut to spälen. Jo. Oba wan du eemol de 12 Noten kjanst, ekj jleew, daut sent 12, dan weetst du aul más o menos, uk wan veleicht, woo dien Level es von, wan wie gonen räakjnen. Ekj weet, du weetst, waut eent plus eent es, ekj weet, woo mol to nämen, aul daut. Ekj jleew, de Däa es eemol oppjegonen, uk wan ekj nich een Professional sie en daut. Oba ekj jleew, de Schiest, dee es veleicht eemol de Däa een kjlien bät opp, jo. Krakjt soo aus du uk sajchst, Science, veleicht met History, kjlien bät Sproaken. Wan, ekj sie mie secha, wie kjennen nich aule 100 Prozent von jieda Sproak, waut wie räden. Daut es von Enjlisch, ooda von Spaunisch, ooda von Huachdietsch, ooda von Plautdietsch. Oba wie kjennen soo väl, daut wie ons kjennen vestendjen, Dach to Dach met aundre Menschen. Un räakjnen, jleew ekj uk. I mean, toom Business run brukst du nich soone complex calculations haben, waut du foaken en Huachschool, waut emma, lieren deist. Oba eent plus eent es sea wichtich, daut du weetst, aus ekj unjabua, aus ekj äwahoolen, nich? Jo. Daut es waut ekj jleew, von mien point of view, ekj jleew, daut es waut de School deit. Wie aus School, wie saten de Basis fa dän Future. Jo. Woo daut Hus bowen jebut woat. Miene Mom haft mie foaken jesajcht, wan ekj no Hus kjeem un fruach, to waut woat mie dit halpen? Miene Mom sajcht mie, oh, du hast bloos Schuffloden oppjemoakt, like drawers. Un, like, ekj säd, väaje Wäakj, säd ekj to miene Schoolkjinja, ekj fruach dee, wuarom lia wie dit? Wuarom lia wie daut? Un ekj jleew, daut wie saten de Basis, wie doonen ons mind expanding. Un ekj säd to miene Schoolkjinja, ekj säd, jie motten hia nu weeten, ekj säd, daut weet jie uk soo goot, daut junt woat dit lota nich fälen. I mean, like, the basics, daut woat ons emma fälen, nich? Oba ons point of view fa lota, daut es veleicht fa een Business aunfangen. Je mea wie lieren, desto hecha es ons point of view von een Business. Wie woaren väl mea Ideas haben, wie woaren bäta weeten met Dinja omtogonen. Ekj jleew, daut es waut eene School deit, daut deit dien mind expanding. Jo. Un de Basis aun. Un wan du lota dan best, wan du dien eejnet Business aunfangst, daut es jlikj onbedinjt de School äare responsibility. Right. To lieren, woo du een Business aunfangst, woo du lieescht fa daut ut, nä? Jo. Oba daut woat die dan lota eemol halpen fa dien Business aunfangen. Ekj jleew, daut Business, daut to dreien, met daut to schaufen, dan motst du die selfst lieren. Oba du woascht eemol dän point of view waut väl hecha sennen aun, want du hast väl mea, jo, du best enne School jegonen un daut woat die lota halpen, Tim. Es doa irjent een Thema, waut du nich enne School hast, waut du wurscht jleichen auntobrinjen? Daut es eene feine Froag. Ekj jleew, een Dinkj es, dit es veleicht nich krakjt to daut, waut du nu sajen deist, oba een Dinkj, waut doa fält enne School auntobrinjen, dan well ekj daut met endren, daut es socializing. Besonda nu, nich? Socializing, daut es een grootet Thema, waut doa fält. Jo. Jo, oba sent wie jlikj Professionals met Instagram un TikTok un Snapchat? Jo, du weetst irjent waut to doonen, oba mau perseenlich, that's, exactly, a whole different story, nä? Actually, aus ekj dise Froag dolschriewen deed, daut es exactly waut ekj aun denkjen deed. This socializing and even this, jo, lieren met emotions and human interactions. Die, like, vestonen met eene Seel omtogonen, nä? Jo. Es waut, jo, un dan, ekj sie aul, weet nich, woo oolt, un dan go ekj met een Mensch om, nich? Lia ekj something von een Mensch, waut ekj noch never aul jewist haud, nich? Na, woo haud ekj dit kunt weeten, nich? Daut noch soont jo, daut es, nich, woo lieet eena daut, nich? Daut es met väl mea met Menschen omgonen kaun. Jo. Waut es diene Opinion? Ekj well die dit eene Froag stalen. Woo kaun eena bäta woaren en socializing? Ekj jleew practice. Jo. Ekj jleew bloos emma wada proowen. Un dan kjikjen, waut schauft un waut schauft nich. Un wan daut mol nich jejlekjt haft, dan kjlien bät trigj gonen un kjikjen. Okay, veleicht haud ekj dit aul aundasch doonen, ooda jant aundasch. Okay, näakjstet Mol woa ekj daut dan proowen bäta to endren. Un oba ekj jleew, socializing haft sea väl met to doonen, wiels wie haben 2 Uaren un een Mul von reason. Un probably mea horchen aus vetalen. Un dan felt de aundra Mensch sikj vestonen. Un dan woat hee sikj automatically uk dolla opmoaken to am. Un dan wan eena sienen Input noch jäwen deit, ekj jleew daut es fein, oba ekj jleew toohorchen es soo important biem Socializing. Un Froagen stalen uk. Ooda Interesse wiesen en aundre Menschen sien Läwen, ooda dee, waut emma dee deit, es du, for example, met een Teacher sennen. Ekj weet nich, wan somebody die aunräden deit un dee wiest Interesse en waut du schaufen deist, un froacht die veleicht met Froagen, wan dee werkjlich interessieet, daut moakt die dolla opp to vetalen, aus wan dee bloos haustich froacht, ah, waut deist, ah, best een Schoolliera, ah, woo jeit daut? Dan es eena een bät soo, dee es veleicht nich werkjlich interessieet, waut woa ekj hia väl vetalen, nich? Jo. Actually, jrods waut du sajchst, es horchen un Froagen stalen. Ekj hia latst uk een Advice von jrods met Menschen omgonen. En Enjlisch es daut, "Be the first to humanize the interaction." Dus, sea väl, wan twee framde Menschen sent, wan wie aunfangen to vetalen, daut es emma sea bowen opp, sea flach, nich? Un wie haben aul beid waut deepa von waut wie räden wellen, oba kjeena wajcht sikj dän Staup to nämen. Soo, emma de Ieeschta sennen, dän Staup to nämen. Dus von something räden, waut veleicht een bät deepa jeit, ooda bewiesen, daut du een Mensch best. Es dan moakt jana sikj uk fuaz opp, dan kaun jie fuaz dän näakjsten Level nämen. Un daut es veleicht nich emma, daut es nich emma leicht, wiels kjeena well daut doonen, nich? Nu kjemt soo väl doaropp aun, daut dee wellen bloos yes or no questions froagen. Jo. Woo jeit die daut? Scheen. Jo. Ooda, jleefst du dit? Jo. Ooda dit? Nä. Un du väl, jrods soo jesajcht, väl deepe Froagen, nä? Jo. Dee sent doabie veleicht aun een Topic, waut see aun denkjen doonen. Jo. Oba see wellen sikj daut nich. Na, ekj sie mol aunjeworden, nich daut leicht, oba daut es wan du something een aundren vetalen deist, waut du veleicht, du schämst die doamet, ooda daut es een bät een embarrassing story. Ah, oba dan woat dee die uk eene Jeschicht vetalen, nich? Ekj nich, falls ekj soo, okay, well, kaun ekj opp sennen met dis Mensch, oba daut, jo, daut es een Dinkj waut de practice, daut es, like, de eensje Wajch, woo du doa bäta aun woascht. Ekj jleew, daut aun jäwen, om nich trigj to kjrieen. Jo. Wan een Mensch spieet daut ekj jäw die something, bloos om daut du mie daut woascht trigjjäwen ooda noch mea, daut kaun foaken een bät sennen, oh, du proowst mie waut to vekjeepen. Oba wan ekj die bloos something jäw von mie, veleicht een piece of information ooda waut emma, onen daut ekj expecting daut du woascht mie ever trigjtolen, ekj jleew, daut moakt de mieeschte Menschen väl dolla opp toom Vetruen foten. Oba de Mensch haft werkjlich waut aum Rom aun mie. Oba waut jleefst du, wan wie trigj no School gonen, daut daut Schoolsystem nu aun deit, es daut fein, wudd daut schaufen, dolla to optimizing? Waut es diene Opinion, nu aus tweedet Joa aus een Teacher un uk aus een Student en de School? Meenst du, wie kjennen onse School upgraden? Probably so. Hast du Stroom mank, waut du, well wie sajen, hast du Onneedje mank, waut nich werkjlich needich es, waut de Kjinja jelieet woat? Ooda jleefst du, daut et noch feina oppjestalt es, aus wie daut nu haben? Ekj jleew, daut es waut, waut du, mott ekj sajen, nich gaunz onneedich es, oba doch nich soo onneedich. Toom Biespel, ekj doo een Fach unjarechten, Civismo. Cívica. Daut haft met de Räajlen to doonen von Mexiko. Un ekj hab soo jedocht, daut fält doa rut. Daut halpt mie nich. Oba dan hab ekj doa jedocht, wan ekj nu wudd daut deepa studieren, dan wudd ekj doa waut kjennen rutkjrieen. Oba aus wie daut nu haben, wan ekj nu aun onse School denkj, dan denkj ekj soo, daut brukt nich onbedinjt sennen. Un, man, that's a good question. Doa wudd ekj mol fein, jo, nu denkj ekj, daut ekj die eene feine Auntwuat kaun jäwen. Oba how about this? Jleefst du, Plautdietsch wudd sellen en de School nenjebrocht woaren aus Sproak, daut wie dee lieren to schriewen un to läsen? Nä. Daut wudd nich sellen. Ekj, en miene Opinion nich. Okay, waut es diene Opinion doaräwa? Well, dan woa ekj die eene Froag trigjstalen. Sitst du een Future met Plautdietsch? Ekj see een Future, wuarom, wan wie hia soone groote Kolonie sent. Un daut jeft een poa noch groote Kolonien von Plautdietsch rädende Menschen. Un ekj jleew, well, ekj un David haben mol auf von jerät von Economy mank de Dietsche. Un wuarom dee soo fein doonen, es een groota Poat krakjt wäajen de Community, waut wie haben. Un ekj jleew, daut es soo important, daut wie daut doonen. Wäajen waut wie uk opp dän Podcast enjeworden sent, foaken von Lenda, waut wie nich mol jedocht haben, ah, doa wudden noch Dietsche sennen, ooda Dietsch rädende Menschen, haben wie een Kontakt jekjräajen. Von, oh, dee räden noch Plautdietsch. Un soo, ekj fa mie wudd jleewen, daut wudd soo wichtich sennen. Wan ekj wudd motten eene Sproak replacing fa Plautdietsch, wudd sennen Huachdietsch. Wuarom? Okay, wie läwen en Mexiko, soo wie brucken Spaunisch. Enjlisch es en de mieeschte Plazen recognized aus eene Sproak, waut irjentwäa vestonen kaun. Un soo toom hia no ons toopullen aus Community un toom wausen, lat mie soo wudd et soo fein sennen, wan wie wudden kjennen Plautdietsch läsen un schriewen, toom de Sproak wieda utbilden. Okay. Waut es dien point of view aun daut? I mean, du hast een point. Daut woa ekj nich ignoring, daut es een feina point. Daut woa ekj never nich sajen, waut ekj docht. Een point of view waut ekj hab es, ekj jleew daut dreit aula em Enjlisch, nä? Äwa däm, ekj jleew de Generation waut nu doa met onse Elren wudden sennen, dee Generation, dee vestonen noch nich Enjlisch. Wiels dee haben sikj daut nich lota jelieet. Oba daut es miene Generation, waut miene Generation es, waut doa, dee sent nu enne School jegonen, dee weeten Enjlisch. Ekj feel soo daut dreit aula em Enjlisch, nä? En Spaunisch aula. Un Plautdietsch, well, ekj jleew nich daut daut woat soo wiet komen. Bitte unja ons. Oba daut daut woat gaunz en aundre Lenda nengonen, daut jleew ekj nich. Oba, jo, soo aus ekj säd, ekj jleew daut, daut jeit nich aula em Enjlisch, nä? Un ekj jleew, wiels ekj latst, ekj fruach latst irjentwäm, aus ekj jleew, wan wie wudden ieescht dee Menschen sennen, waut onse Elren sent, aus onse Kjoakjen dan wudden en Enjlisch sennen. Ooda aus see äwahaupt wudden en Huachdietsch sennen ooda en Plautdietsch. Un, jo, ekj jleew, doa sent soo väl, dee loten daut Plautdietsch uk gaunz too. Jo. Jo. Toom eenen Deel lat mie daut schod. Wiels daut es something waut ons een poa Sachen von de Welt. Ooda von een Deel es, wie haben onse ieejne Sproak. Un wan eena somewhere else han foat un dee hia eenen räden, hey, waut es daut? Ekj kaun daut nich vestonen. Daut es Plautdietsch. Oh, waut es daut? Okay, well, daut es een Dialekt von doa un doa. Okay, that's pretty cool. Un soo, ekj sach dän Point, toom daut aula, woo wudd ekj daut sajen, optimizing. Es daut veleicht, wan eena bloos wudd soo väl Enjlisch kjennen un Spaunisch. Daut es aules waut wie werkjlich brucken. Oba ekj jleew, daut aundre Dinkj es, von wua kom wie häa? Un waut näm wie met em Future aun? Ekj jleew, wan wie de dredde Sproak kjennen, een Benefit fa ons Vestaunt es daut eena wäajen, eena nant daut Neuroplasticity. Oba daut es je krakjt waut wie brucken toom lieren. Wiels ons Vestaunt Dinja aunlieren deit, mea lieren. Un ekj jleew, wan wie de dredde Sproak haben, daut es krakjt Plautdietsch, daut halpt ons uk ons Vestaunt, un soo eefach jesajcht, jeschmäada hoolen veleicht, om daut dee leichta lieren deit. Soo, ekj sach dän Point von, daut es veleicht nich optimal, daut wie Plautdietsch haben. Aundre Sied lat mie oba soo, wan wie kjennen Plautdietsch hoolen aus eene Sproak, daut es, ekj perseenlich sie sea passionate äwa onse Sproak. Un soo, ekj wudd et soo jlikjen, wan et wudd enne School aunkomen, doa. Okay. Jo, oba ekj jleew, un daut es et uk, wie wellen onse History preserving, mau sajen, nich? Wie wellen nich bloos fuatkjlietren nu. Jo. Un, jo, doa hast du een Point. Jo. Ekj jleew, bat nu, I mean, bat nu es daut noch nich soo enne School nenjekomen, daut Plautdietsch, nä? Dan hab ekj jesajcht, daut kaun sennen, leewa Huachdietsch. Oba ekj kaun noch eene Froag stalen, uk jlikj von Huachdietsch. Ooda du, David? No, ekj weet, I mean, aus ekj enne School wia, dan wia Huachdietsch uk bie mie sea wichtich, wäajen daut es fa aule Bieekja, dee kjeemen aula en Huachdietsch. Soo, wan du nich Huachdietsch kaust, dan kaust du nich Jeschichtenbieekja läsen. Oba wan ekj werkjlich, like, wan ekj de Woarheit saj, von ut de School buten, dan hab ekj daut never mea jebrukt. Wäajen, well, wäajen, daut es, du sajchst nich, die fält Enjlisch, Spaunisch un Plautdietsch. Oba ekj weet nich, daut es, wan ekj nu wudd en Dietschlaunt wellen trakjen, dan wudd ekj sajen, daut es sea fein, daut ekj daut jelieet hab. Oba, un daut aundre Dinkj, waut ekj saj, es, dee Menschen, waut doa ver mie jekomen sent, sea väl, dee haben Huachdietsch jelieet, oba nich soo väl, daut dee daut werkjlich läsen un schriewen kjennen, soo aus daut fält. Soo, dee kjennen, dee wudd mea halpen, wan doa mea Plautdietsch wia, nich? Daut es even, ekj weet, enne Kjoakjen, daut sent een Deel Kjoakjen, dee dan aules bloos opp Huachdietsch, un doa sent Deel Menschen, dee sajen, well, ekj wensch, daut wia bloos opp Plautdietsch, wudd mie väl leichta sennen. Un daut es soo, jo, ekj wudd miene Opinion jeswitcht haben von Plautdietsch es nich wichtja aus Huachdietsch. Oba ekj kaun dän Punkt wäajen seenen, wuarom daut soo jelieet woat. Krakjt wäajen dän Content, nich? Wäajen dän Plautdietsch jeft daut, soo väl Bieekja jeft daut, I mean, daut, jo, en Videos un ekj weet nich waut aules. Jeft goanich soo väl. Un oba, Een Dinkj, waut ekj noch soo wudd jlikjen, es onse History dolla kjanen lieren derch de School. Un veleicht uk onse Derechos un aules, aus dietsche Menschen. Ekj jleew, daut wudd nich schlajcht sennen, wan daut dolla jeschrowen woat, daut wäa sent wie aus Dietsche, wua komen wie häa, waut doo wie hia en Mexiko, un wuarom es hia bloos eene Kolonie, nich, von ons, un wie haben nich ons ieejnet Launt, un waut sent onse Derechos hia, waut kjenn wie doonen, waut kjenn wie nich doonen. Ekj jleew, daut wudd uk sea väl halpen, daut wie ons bäta uk wudden veständjen kjennen, krakjt met Mexikauna un aules. Daut wie ons bäta vestonen wudden kjennen, wuarom haben dee daut soo un wie haben daut aundasch. Wiels en de mieeschte Dinja haben wie daut sea veschieden von an. Un oba ekj jleew, wan wie daut wudden kjanen lieren, dan wudd foaken veleicht sea väl Konflikt uk avoiden kjennen. Oba waut es dien point of view von History aunbrinjen en de School? Von de plautdietsche History? Ooda veleicht hab jie daut, ekj weet nich. Wie haben daut nich soo deep. Ekj, miene Klauss haud daut nich. Oba ekj jleew, doa sent waut aundre, dee doonen daut, daut es eefach apoat een Fach. Dee woaren daut eefach. Ekj weet nich, woo deep dee daut studieren, daut sie ekj nich mol secha. Oba de dietsche History, daut wudd ekj jlikj nich, ekj weet daut selfst nich, ekj denkj, dee sent eemol en Russia jewast un von doa Polen un wua dee noch aule jewast sent, daut wudd ekj uk nich. Well, that's a good point. But even this, jo, ons History un dan noch this, wuarom see onse Kjoakjenjeschicht. Wäajens woo foaken best en States ooda Kanada, dan rätst met Menschen, like, okay, von wua kjemt dien Gloowen häa, nich? Dan no sé, nich? Ekj kjan daut nich mol soo väl. Daut eena met, jo, eena weet, okay, dit es opp wua, waut wie stonen, oba wuarom, nich? Daut es, von wua kjemt daut häa? Oba daut, ekj weet jo nich, veleicht wudd Kjinja sent uk interessieren, daut wudd dan daut aundre Trubbel sennen, nich? Jo, ekj jleew, daut wudd interessieren, besonda von de School gonen, om ons ieejnet Volkj. Ekj jleew, dan wudd daut noch dolla interessieren. Ekj sie never een groota Fan von History. Wan ekj nu trigjkjikj, ekj wudd well, ekj hab mea jelieet von ons, aus Dietsche uk. Von wua wie häakomen un wuarom wie hia sent. Un krakjt soo aus du sajchst, von de Kjoakjen uk. Ekj jleew, es daut nich, wuarom wie apoat jetrocken sent, krakjt wäajen Gloowen, wäajen Kjoakjen, Religion. Un soo, daut haft ons soo impacted, daut wie nu gaunz een aundret Launt sent. Probably wua wie nu Europeans sent, wan daut nich soo jewast wia. Oba nu sent wie Mexikauna. Un soo, wuarom, nich? Jo. Jo. Oh, et es interessaunt to denkjen, nich, waut wudd passieet sennen, wan wie bloos aule, wan wie wieren doa jebläwen, wua daut aum Aunfank. Kjeen sabe. Jo. Oba wan wie nu trigjgonen to School, soo wiet aus ekj doa nenn kjikjen kaun, doa sent meist kjeene Junges, waut Lierasch sent. Stemt daut? Daut stemt. Wuarom wudd daut soo sennen? Junges wellen schwoa schaufen. Oba, you know, that's actually meist soo. Junges wellen schwoa schaufen. Un aus wie noch sajen, dee wudd sikj daut schämen, en School schaufen. Like, I'm not built for that. Ekj sie jemoakt toom schwoa schaufen. Un Oba es daut nich eene schwoare Oabeit? Mentally, that's it, nä? Un ekj jleew, aundre jlikjen dolla physically schwoa to schaufen, nä? Okay. Un, oba daut es eene feine Froag. Ekj jleew, de mieeschte, aulsoo, daut brukt eemol väl Jeduld, nä? Daut kaun sennen, ekj, veleicht wudd ekj daut eemol soo doonen, mau froagen, wuarom best du nich een Liera? Ekj haud daut wel mol jedonen, dan haud ekj een bät jesajcht, oh, sie nich to brucken. Wan ekj wudd soo doonen, wudd ekj dän uk fuaz soo un soo un soo, dee wudd nich Jeduld haben. Jo. Un ekj jleew, Jeduld haft mie väl jesajcht, daut see haft nich Jeduld met Kjinja. Jo. Mie es daut schod, wäajens ekj weet, de Schoollierasch, wua ekj daut gaunz dollste hab nu oppjekjikjt, aus ekj oppwoss, wieren Mana. Daut ekj, daut haft veleicht, daut haft met een Deel Dinja probably to doonen, oba daut es fa, wan daut eene Fru wia, es dan haud eena veleicht aus een Jung veleicht met weinja Respekt fa dee, un daut eena dolla uthäakjen. Oba wan daut een Maun wia, es daut wia, okay, dit es een bät, dit es mien Dad, ooda dit es een, dus ekj kjikj fuaz opp no dän, nä? Jo. Dus aus een, fa Junges enne School, ekj jleew, een Maun aus een Schoolliera haben es sea wichtich. Even daut, dus daut es een bät, daut es een, daut kaun dien Role Model sennen. Wiels es dee sajcht, I guess, es veleicht toom schämen, ooda daut es nich soo huach oppjekjikjt. Daut es funny, nich? Wäajens onse Elren wieren aule haben Mana aus Schoollierasch jehaut. Right. Daut es enne Darpschool. Daut es wuarom daut jeswitcht haft. That's interesting. Oba kaun veleicht sennen, soo aus du sajchst, krakjt met schaufen, ooda de Oabeit. I guess de mieeschte sent opp de Farm oppjegonen, ooda nu uk enne Schmäden un Jeschafta. Un aus von School. Veleicht wudd et mie fälen, een kjlien bät aundret Licht doatostalen, daut Mana een aundret point of view doavon kjrieen. Ekj jleew, doa wudden sea väl dietsche Mana sennen, waut wudden sea fein Schoollierasch to brucken sennen, oba waut krakjt dän Gloowen haben, daut es nich fa mie, ooda kaun ekj de Jeduld, ooda ekj well something else schaufen. Es veleicht eene jerinje Oabeit, hieet sikj veleicht schlajcht, oba eensje, jleew ekj, denkjen aun soont. Es, na, waut hast du fa een groota Mission enne School? Oba ekj jleew, daut es een sea groota Mission. Wäajen von doa komen aul de Menschen rut, waut een Jeschaftsmaun un Oabeida un aules woaren. Ekj meen, daut es de gaunze future fa aules. So, waut wurscht du sajen fa somebody, waut doa veleicht een bät mea äwalajcht haft, well ekj Schoolliera woaren ooda nich? Waut es een bät Advice, waut du wurscht jäwen? Oh, definitely proowen. Bloos proowen. Nich bie vespält. Jo, I mean, goot äwalajen, du woascht nich bloos, du kaust nich en eene Oabeit nengonen sennen, waut du woascht utfinjen. Utfinjen sennen, waut du schaufst, un oba enne School, I mean, of course, daut haft doa väl to doonen met, wan du een Schoolliera best, eefach, onse School woat daut eefach velangt, daut du saust wadajebuaren sennen, du saust een Licht sennen, nich? Un ekj jleew, daut es uk waut, waut see noch aufhoolen deit. See sent veleicht nich reed, een Väabilt to sennen fa äare Schoolkjinja. Un jo, du saust eefach gaunz kloa, du saust een Licht sennen. Soo aus ekj well sajen, dän Risk nämen, daut es eene aundre Oabeit, daut kost die nich. Ekj jleew, daut es een Saft to finjen. Ekj well uk met, oba ekj well uk nich sajen, daut Gott haft mie doatoo beroopen. Un ekj jleew daut uk. Gott haft een Schoolliera roopen to daut. Un wan du de Erfoarunk hast, Gott die doatoo roopen deit, dan nich trigjhoolen, nä? Oba wan wie irjentwäm daut interessieet, daut jeit scheen, kjrichst du eene aundre Oabeit, sent scheene Doag, sent schlajchte Doag, nich, oba ekj wudd daut uk recommenden. Fa een Jung dan, waut veleicht mol jedocht haft, ooda even een Maun, waut aul befriet es. Jo. Un ekj jleew daut, trigj no daut, waut David säd von, daut eena säd, oppjekjikjt haud, ne Mana, waut de Schoolliera wia, mie, daut uk soo. Ekj jleew, besonda aus een Jung, jeft daut ieescht fa een aundret Jefeel, wan eena een Maun haft, uk aul opp kjlien enne School, wua eena kaun von Dinja lieren. Wie hauden een Stoot trigj mol een Podcast von, waut es Maunlichkjeit? Denkjt jie noch? Jo. Doa jlikj räd wie uk von daut de Schoolen sea, sea väl Frues bennen sent, which is good. Un ekj jleew, de Oabeit es sea appreciated. Oba ekj jleew, foaken well sikj daut een kjlien bät velieren, woo Junges oppwausen doonen, daut dee nich jenuach Väabilda von Mana haben. Un ekj jleew, doa sent wie Mana schult aun, daut daut nich passieet. Un ekj jleew, wan opp kjlien aul dän rajchten Enblekj von waut es werkjlich Maunlichkjeit, wan dee daut kjrieen, daut woat lota kjennen sea väl Troubles avoiding, especially wan dee small responsibilities kjrieen un wan dee sikj befrieen un aules. Ekj jleew, woat kjennen een groota Change moaken, wan dee von kjlien opp aul mea Väabilda jehaut hauden en äa Läwen von daut. Jo, ekj jleew, fa kjlandre Kjinja, jleew ekj, es daut fein, wan Mejalen sent. Ekj jleew, dee fält de Leew eemol, nä? De Leew too, jo, jo. Ekj jleew, daut haft de Mejalen met aule. Oba daut es dee, ekj jleew, wan dee ieescht aula komen, wan dee ieescht bat doa komen, daut dee aunfangen to mature, dan fält dee een Maun, waut mature es un dee an aunleiden deit, nich? Wiels een Liera haft uk soo väl to doonen, daut een Schüla waut mature woat, nä? Un jo, wan du dan em Mejal best, besonda uk, wan du hast foaken jehieet von, wan du veleicht aul en sechste aul, ooda en Sekundaria, wan du een Frumensch best, dan hast du nich soo väl Respekt. Un bloos daut es nich mature, nä? Jo. Daut fa Frumenschen sell dan eena Respekt haben, nich? Un ekj jleew, daut es, du sajchst, soo väl Mana, toom daut Junges kjennen eefach, daut es de Mäajlichkjeit, daut dee kjennen oppwausen un groot woaren, nä? Daut es nich, daut dee nich kjinjrich bliewen. Jo. No, wie wellen noch kjennen von daut Dinja räden, oba wie woaren noch nich too lang mea. Soo, jo, oba jo, daut es sea fein, waut du deist. Aule Teachers, werkjlich. Daut es eene sea wichtje Oabeit. Ekj jleew, Teachers, daut es eent von de Oabeiten, waut gaunz, daut es underappreciated woat. Veleicht daut Mame sennen. Oba, jo. Jo, daut es sea wichtich. Un ekj jleew, daut woat goot sennen, wie äwalajen dee äwa, nich? Waut en School nenjeit, es waut fa een grooten Endruck daut opp de Kjinja haft un opp de next generation. Soo, jo. Yes, sir. Dankscheen fa de Oabeit. Jo, ekj well mie uk bedanken aun die, wiels du best nu mien Liera jewast, oba miene Liera, un waut du nu deist fa Kjinja, waut du sennen, wua ekj eemol wia. Ekj jleew, daut es fein. Daut es een calling of God. Un ekj jleew, daut es een sea important mission field. So, I appreciate it. Thank you. Yes, sir. Now, wrap it up. Dan wrap wie daut opp. Dan räd wie lota. Yes, sir. Yes, sir.